عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في la chaîne ديالنا Collection Formation, chaîne spécialisée dans les cours de formation. Notre cours aujourd'hui, c'est la continuité de la technique de comptabilité générale. Et on va voir enregistrement comptable des factures achats, la partie 1. Et toujours, on commence par une petite introduction. Donc chaque entreprise, durant l'exercice d'ILH, l'exercice comptable, que ce soit à cheval ou un exercice normal, la différence entre exercice normal, donc exercice normal qui est le 1er janvier ou qui s'élève le 31 décembre, exercice à cheval qui est في الميليو ديال العام وكيسالي في نص العام اللي جاي، يعني خصو يكمل لينا 12 شهر ولا 360 جور، يعني 360 يوم، يعني باش النهار باش غادي يبدا كنديرو 360 يوم وهو باش غيسالي لينا. كيف ما كنقولوا حنا قلنا شاك اونتربريز يعني في ليكزارسيس كونطابل ديالها il réalise des opérations d'achat، يعني كتشري. دونك هاد لي زوبيراسيون خصهم ضروري زعما نديروهم في لا كونطابيليتي، دونك doivent être comptabilisés dans le livre journal de l'entreprise. دونك l'enregistrement des factures achats كيبدا، يعني قبل ما نبداو حنا نديرو لونجسترومون ديال لي فاكتور ديال لا فاكتور اشا ديالنا، خاصنا نردوا البال لا فاكتور ديالنا واش الي كونفورم ولا ني با كونفورم. الا ما كانتش كونفورم راه ما نقدرش انا ندير لها لا كونطابيليزاسيون ديالها. دونك خاصني انا نشوف اسكو لا فاكتور ريسبكت ou contient des informations nécessaires pour la comptabilisation. هاد les informations هما دونك خصو يكون فيها les informations sur le fournisseur. شكون هو هاد الفورنيسور؟ يعني خصو يكون عندي لا ريزون سوسيال ديالو، يكون عندي ليدونتيفيون فيسكال ديالو. ريزون سوسيال يعني سميتو، يكون عندي نيميرو ديدونتيفيون فيسكال، دونك يكون عندي نيميرو ديدونتيفيون فيسكال، تكون عندي نيميرو ديال لا تاكس بروفيسيونيل، ويكون بيان سور ايفيدامون يكون عندي لو نيميرو ديال ار سي ديالو، وتكون عندي الاي سي او، وخاصها تكون لادريس ديالو، يكونوا لي كوردوني ديالو كاملين. الا كان ناقص واحد من هادو راه ما يمكنش، دونك شنو تكون ديك لا فاكتور ني با فالابل. خاص يكونوا او نيفو دو الفاكتور دي زانفورماسيون سور لو كليون، يعني شكون هو هاد لو كليون اللي تبعت ليه هاد لا مارشانديز. خاصها تكون لو نون دو كليون، يكون لي سي او ديال الكليون. الا ما كانش لي سي او راه هاد لا فاكتور راه ني با n'est pas déductible، يعني ما يمكنش لينا نكونطابيليزا. وخاصو يكونوا دي ريفيرونس concernant les produits facturés، يعني le montant brut, la quantité, la désignation ou le montant TTC et bien sûr la TVA خاصها تبان. دونك الا كانت البرودوي دونك يعني imposable la TVA خاصها تبان TVA، ما كانش ما تبانش. Donc, les factures d'achat sont considérées comme des charges. Donc, l'utilisation de la classe 6 est obligatoire. Achat, donc c'est une perte. Achat, sortie d'argent. Donc, qui dit achat, sortie d'argent, donc charge. Qui dit charge, donc classe 6. 6, donc c'est compte du CPC. Les comptes du CPC, il y a deux classes. Les classe 6 et classe 7. Classe 6, c'est les charges. Ou classe 7, ce sont les produits. Les achats concernent seulement la classe 6، يعني غنستعملوا la classe 6 du CPC du plan comptable. يعني ما يمكنش لي انا كلاسي عندي فهمتي دي زاشا ونمشي نقلب انا ندير لهم لونجسترومون ديالهم في لا كلاس 7، امبوسيبل. خاصني ندير لهم لونجسترومون ديالهم في لا كلاس 6. Donc la classe 6 du CPC comprend deux postes permettant d'enregistrer tous les comptes d'achat. عندنا 611 اللي هو achat revendu de marchandises pour les sociétés commerciales. Donc, société commerciale, mais qui dirige la production. Donc, ils achètent et ils vendent. يعني كيشريو وكيبيعوا. Donc, j'utilise le 611. وعندي 612 اللي هو achat consommé de matières et fournitures pour les sociétés industrielles et pour les sociétés commerciales. Société industrielle يعني كيشريو الماتير première pour la transformation. ou fournitures اللي هما fournitures de bureau, stylo, électricité et machin. ainsi de suite. هادو كيستعملوهم les sociétés industrielles et sociétés commerciales. L'enregistrement des factures achats avec TVA. Donc, باش ندير انا l'enregistrement ديال la facture ديالي خص ضروري تكون je dois respecter واحد donc les étapes. Donc, lorsque l'achat effectué par l'entreprise devient définitif, la dette devient certaine. Donc, il faut procéder à l'enregistrement des éléments suivants. يعني انا مني كنشري، donc مني كنشري وهذيك لا مارشانديز كتجي عندي، دونك لو في ديكلونشور ديال الكونطابيليزاسيون هو
يعني le changement ديال كيف ما كنسميوه هنا لو بروبريتير ديال هذيك لا مارشانديز. يعني خرجت من عند الفورنيسور وجات عندي انا، جات لا ريسبسيون، جات لا فاكتور، دونك جو دوا بروسيدي à la comptabilisation. كنبداو بالكونتابيليزاسيون توجور. حنا قلنا charge، قلنا ici on parle d'une charge classe 6. donc qui dit classe 6 donc ce sont des comptes débiteurs. يعني au débit je dois enregistrer le montant hors taxe dans l'un des comptes suivants. يعني 6111 اللي هو achat de marchandises. عندي 6112 aussi achat de marchandises. هنا achat de marchandises groupe A groupe B. عندي 6118 اللي هو achat revendu de marchandises des exercices antérieurs. عندي 6121 اللي هو achat de matières premières. عندي 6122 اللي هو achat de matières et fournitures consommables. enfin matières consommables اللي هما combustible, produits d'entretien, produits d'atelier d'usine et ainsi de suite. Un des 6123 اللي هما achat d'emballage. Un des 6125 اللي هما achat non stocké de matières et de fournitures اللي داخل فيها l'électricité وداخل فيها l'eau. عندنا 6126 اللي هما achat de travaux, études, prestations de services. وعندي 6128 اللي هي achat de matières et de fournitures des exercices antérieurs. كيف ما قلنا حنا كنديرو هنا l'hors taxe اللي هو la charge ديالنا hors taxe. Au niveau débit, et toujours au niveau débit, je dois débiter le montant de la TVA dans le compte 3455 اللي هو TVA récupérable sur charge. Soit récupérable sur charge, soit récupérable sur immobilisation. هنا حنا كندويو على charge, donc je dois utiliser 3455. Bien sûr, حنا au niveau de journal, قلنا journal selon le principe de la partie double, عندي une ou plusieurs écritures au niveau de débit, donc je dois avoir une ou plusieurs écritures au niveau de crédit pour équilibrer le journal. Au niveau de crédit, je vais enregistrer le montant TTC dans le compte 4411 les هو fournisseur. Le هو fournisseur, يعني غندير TTC au niveau du compte fournisseur. Donc حنا قلنا شريت، j'ai acheté. Au niveau débit, je vais constater la charge hors taxe fait les comptes de la classe 6, 61, charge d'exploitation. Toujours au niveau de débit, je dois calculer la TVA et la comptabiliser au niveau 34,55. Pour équilibrer le journal, je dois créditer le compte 44,11 en TTC, le fournisseur. Donc, le jour de paiement, يعني نهار نخلص أنا la facture, il faut débiter le compte 4411, يعني pour solder. يعني قلنا 4411 c'est un compte créditeur, il augmente au crédit, diminue au débit. Donc هنا j'ai augmenté le fournisseur, donc نهار le paiement je dois diminuer le fournisseur. يعني je vais diminuer le même montant. اللي هو 4411 غنديرو في débit. Au niveau de crédit, je vais utiliser un compte de trésorerie اللي هو soit 51-41 à la banque, soit 51-61 à la caisse. On va voir chiffre exercice d'application pour mieux comprendre le schéma. La société ABC commercialise des chaises. Elle a acheté le 1er janvier des chaises pour un montant total de 100 000 dirhams hors taxe. TVA 20%, payable à 30 jours. Le 31-1, la société ABC paye par chèque la facture. يعني خلصت la facture le 31-1. يعني عندنا في le 1er janvier عندنا l'achat ou le 31 janvier عندنا la vente. Travail à faire, enregistrer au journal de l'entreprise les opérations ci-dessus. يعني خصني ندير الكونطابيليزاسيون ديال هادشي اللي عندي. Voilà la comptabilisation. عندي في le 1er janvier عندي قلنا achat, ها هي acheter des chaises pour un montant de 100 000 dirhams. Donc 100 000 dirhams, achat classe 6, 61, achat de marchandises, il y a 6111, voilà, pour le montant de 100 000 dirhams. On a 100 000 dirhams au niveau de débit. Aïe, خاصني ندير la TVA ديالي 34,55. هي 20 000 اللي درنا كيفاش حسبناها، درنا 100 000 fois 20% عطاتنا 20 000 dirhams. درنا toujours au niveau de débit. Donc débit كنديرو la classe 6 et la classe 3. Classe 6 charge ou classe 3 TVA. Pour équilibrer le journal, je vais l'équilibrer par le fournisseur. شرينا مع fournisseur. Pourquoi? Parce que حنا عندنا achat à crédit, donc je dois créditer le fournisseur. 4411 fournisseur ب 120 000 dirhams. Donc le journal عندي équilibré. عندي في le 31 janvier درنا le règlement.
خلصنا حنا لو فورنيسور. عندنا الفورنيسور قلنا c'est un compte créditeur augmente au crédit et diminue au débit. Pour diminuer le fournisseur, عندنا في le 31 janvier, je dois diminuer, débiter le fournisseur 4411, voilà, 120 000 et créditer la banque اللي هي 5141 120 000. يعني خلصت انايا خرجت فلوس من لا بنك مشاو عند الفورنيسور عندي سولدي ليكريتور الفورنيسور مابقاش عندي في الكريدي وعندي في الديبي دونك الي سولدي. فوالا l'écriture comptable simple d'un achat كيفاش درنا ليها l'écriture ديالها elle est très simple. Maintenant enregistrement des factures achats avec des réductions commerciales. حنا شفنا l'enregistrement comptable d'une simple facture achat حنا شرينا simple عادي ما فيها لا ريدكسيون لا والو. دابا غادي نشوفوا enregistrement des factures achats avec des réductions. Donc, pour augmenter leur part de marché et conserver leur clientèle, les entreprises doivent accorder des rabais, remises et ristournes à leurs clients. يعني les sociétés يعني باش pour garder يعني تبقى عندهم الميم بار دو مارشي يبقى عندهم لا ميم بار دو مارشي وتبقى عندهم الكليونتيل خاصهم يديروا واحد ليفور. هاد ليفور كيديروه فاش كيديروه في هاد لي ريدكسيون اللي كيعطيو لي كليون ديالهم كيكونوا في الغابي وفي الغوميز في الريستور. خاصهم ضروري يديروهم علاش باش يبقاو ديما كونكورونسيال يبقاو ديما شادين لابار ديالهم ديما يبقاو شادين لي كليون ديالهم سينو الكليون غادي يمشي يبدلو. هاد لي ريدكسيون هما لو رابي سي اون ريدكسيون دو بري دو فونت à cause d'un défaut de qualité ou de conformité des objets. يعني الفورنيسور كيعطي الغابي الكليون ديالو علاش لانه باع ليه واحد المارشانديز ولا عطاه واحد السلعه اللي فيها ديفو دو كاليتي ولا ني با كونفورم ولا عطاه واحد الغابي باش يبقى شادو لان انا بعت ليه سلعه ني با كونفورم ولا فيها ديفو اوتوماتيكمون غادي يهرب ليا يقول هذا هو كيبيع لي الديفو. لا انا باش نبقى شادو عندي غنعطيه واحد الغابي يقول لي اسمح لي بعت لك هذاك الشيء سميتو ولا ما كانش في بالي ولا هذا اسمح لي نرد لي السلعه ديالي ولا هذا ونعطيك واحد الغابي ولا خلي عندك السلعه ونقص لك انا من الثمن. كاين واحد الغميز سي اون ريدكسيون دو بري دو فونت accordée à un client soit à cause de l'importance de la commande soit car le client est important pour la société. يعني لا غميز كنعطيوها لي كليون ديالنا اللي كيشريو من عندنا واحد لا كونتيتي زعما كبيره بزاف كتكون واحد الكوموند كبيره يعني المونطون ديالها كبير يعني باش نحسوا بانني انا راه مهتم به كنعطي واحد الغميس كنقول له راه شريتي من عندي بزاف راني غنقص لك واحد شويه لحقاش شريتي من عندي بزاف ولا كنعطيه هذا الغميس لحقاش هذاك الكليان مهم بالنسبه لي انا ما نقدرش نخسرو غنعطيه هذيك الغميس باش نبقى شادو عندي. وكاين واحد الريدكسيون واحده اخرى اللي سميتها ريستورن سي اون ريدكسيون دو بري دوني كوم اون سورت دو فيديليزاسيون à la fin d'une période. يعني انا الكليان ديالي كيبقى يشري من عندي العام كامل حتى لاخر العام ويعاود يشري من عندي كنعطيه انا واحد الريستورون كنقول له انت كليان ديالي انت ديما كتشري من عندي وهذا انا باش تبقى عندي كنقص لك من هاد لا كوموند ديالك لانك شريتي من عندي بزاف كنعطيه واحد الريستورون. Donc pour l'enregistrement comptable de ces réductions se fait selon les conditions suivantes. يعني باش ندير هاد الكونطابيليزاسيون ديال هاد لي ريدكسيون je dois suivre les conditions suivantes. Yani, si les réductions commerciales figurent sur la facture, rien à comptabiliser. Il faut comptabiliser seulement le net commercial. يعني إلا كانوا هذيك les réductions كيبانوا عندي في la facture يعني هي la facture فيها المونطون بروت ياك وحسبت حيدت ليه الغابي والغميز والريستور من la facture وباينين في la facture دونك ما كندير حتى شي حاجه كنكونطابيليزي la facture telle qu'elle est. يعني غنكونطابيليزي l'achat ديالي بالتيفيا بالفورنيسور. Rien à ajouter. Et si les réductions commerciales ne figurent pas dans la facture, donc ils font l'objet d'une facture à voir. يعني لما كانوش باينين عندي هنا في لا فاكتور دونك غادي يبانوا في فاكتور واحده اخرى بوحدها فيها هاد لي ريدكسيون دونك هادوك بوحدهم كيتكونطابيليزاو بواحد لا كونطابيليزاسيون ديالهم ابار. حنا غادي نشوفوا اكزامبل دابليكاسيون فيه هاد لي ريدكسيون كوميرسيال داخلين في لا فاكتور. La société ABC a envoyé à son client une facture d'un montant brut de 20 000 dirhams, avec un rabais de 3%, une ristourne de 6% et remise de 10%, taux de TVA 20%. Travail à faire, enregistrer l'opération, c'est chez le journal du client. Donc, correction. Donc, avant de passer à la comptabilisation, je dois calculer
الغميز الغابي الريستور نحسبهم نحسب التيفيا ونعرف اش غادي شنو هو المونطون نت ديالي شنو هو البروت ديالي شنو هو المونطون ديالي هادي باش نعرف انا كيفاش غندير لا كونطابيليزاسيون ديالي دونك افون دو باسي ليكريتور كونطابل il faut calculer le net à payer باش نعرف انا اش غادي نخلص اش غادي نكونطابيليزي علاش لحقاش قلنا si les réductions commerciales figurent dans sur la facture il faut comptabiliser seulement le net commercial donc je dois calculer le net commercial غادي نبداو عندنا المونطون اور تاكس فيه 20000 درهم غادي نحسب الغابي ما نساوش بان الغابي والغيستون والغميز هادو كيتحسبوا باغ اوردر ما يمكنش ليا نبدا غير بهذا وبهذا لا باغ اوردر كنبداو بالغابي هو الاول غادي نحسب الغابي ديالي اللي هو 20000 فوا 3% كتعطيني 600 دونك عندي النت كوميرسيال 1 اللي هو 20000 moins 600 عطاني 19400 donc je vais calculer le ristourne هو en deuxième position عندي 19400 fois 6% غتعطيني 1164 donc je dois calculer le net commercial de اللي هو 19400 moins 1164 غتعطيني 18236 هذا هو le net commercial de donc je dois calculer le remise ديالي égal 18236 fois 10% اللي هي 1823,6 je dois calculer le net commercial 3 اللي هو 18236 moins 1823,6 غتعطيني 16412,4 هذا هو le net commercial 3 وباش نحسب انا le net à payer je dois calculer la TVA la TVA غادي نشد 16412,4 fois 20% كتعطيني 3282,48 إلا لاحظتوا معايا هنايا هادشي هذا كامل حسبته با اوردر يعني كنحسب الغابي الاول هو الاول كنحيد الغيستون هذا كنحيد الغميز هذا كنحسب لا تي في ديالي هذا غيعطيني انا لو نيت ا بايي اللي هو تي تي سي كيساوي ليا نيت كوميرسيال 3 اللي هو 16412,4 بلس 3282,48 اللي غتعطيني 19694,88 اللي هو لو نيت ا بايي هذا هو اللي غادي يخلص ليا لو كليون هذا هو اللي غادي يتخلص دابا schéma de comptabilisation la comptabilisation de l'opération chez le client la comptabilisation قلنا غنكونطابيليزيو seulement le net à payer اللي هو TTC اللي هو 19694 comptabilisation غنديروها في 6111 اللي هو achat de marchandises achat de marchandises ب 16000 هنا الأور تاكس 16412,4 في TVA 34,55 toujours au niveau de débit il y a 3282,48 et je dois c'est-à-dire équilibrer le journal par un compte créditeur اللي هو الفورنيسور 4411 بلا somme ديالهم اللي هو TTC 19694,88 donc بالنسبة لي أنا هنايا l'enregistrement ديال الفاكتور achat elle est simple غير غناخد le montant brut كنديرو au niveau charge je dois choisir le c'est-à-dire soit le 611 ou le 612 على حساب est-ce que la société elle est commerciale ou la société industrielle toujours je dois calculer la TVA il y a 34,55 je dois constater la TVA classe 6 6111 fait débit au 34,55 débit et je dois créditer le fournisseur. Pourquoi? Parce que l'achat il est à crédit 4411 هو الفورنيسور ديالي. Donc هذه l'écriture simple بالنسبة لي أنا ديال facture achat. Donc toujours je dois veiller est-ce que la facture respecte هذوك les normes يعني فيها assez d'informations pour c'est-à-dire comptabiliser l'opération. غنشوف انايا واش هذوك لي غابي ولا دوك لي ريدكسيون واش كاينين au niveau de facture figure au niveau de facture s'il figure au niveau de facture donc ça change rien je vais comptabiliser seulement le net à payer si les réductions ne figurent pas au niveau de facture ils font l'objet d'une facture à part donc j'attends la facture à part وعاد ندير لها l'enregistrement هادشي هو اللي غادي نشوفوه في لا بارتي 2 ديالنا غادي نشوفوه في لا بارتي 2 ديالنا au niveau de comptabilisation حد هنا سالينا هاد لا بارتي ديالنا ديال comptabilisation ديال les achats elle est simple facile donc il faut
juste faire des exercices pour mieux, c'est-à-dire apprendre mieux, c'est-à-dire enregistrer في الميموار ديالكم، وان شاء الله يكون خير. حتى جيتو شي حاجه بغيتي نشرحها لكم قولوها لي في لي كومونتير، بغيتو ان كور بيان بريسي قولوا لي في الكومونتير. ما تنساوش تدعمونا بلي زابونمون ديالكم، بلي لايك ديالكم، كومونتير وبارطاج، وان شاء الله نتمنى لكم التوفيق، وان شاء الله يكون خير. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.